Croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eiddo newydd sport. Bip, bip, byd fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. O Cywion Bach. Dy'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Ci. I. Ci. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dy'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Ci. Wyt ti'n gallu dweud ci? Da iawn ti. Ci gwlyb. Ci. Ci bach. Ci mawr. Ci hapus. Ci. Ci. Wah. Gweidda gyda fi. Ci. Da iawn ti. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Ci, ci, ci yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr I ti.